Ge, Hera mi lui ga ze ndamai peu mpeu Tingwang chu kelum da. Zaine pa kenabe ge, aige dais ge ntau ze bamme, zaine kelo kelo gene, peram peram gene, paipeu tew ze wangme, kelo deipeu tew ze wangme, zaine apau kelo gu tingkume, kelo deime, paipeume, zaine aige, mipau kezeime, minai kezeime, mipaî tew zeime, mipui mpeu tew zei ze bamme, misikiname, zaine mikanghia tew ze wangme leine ze kelum de lei. A zi zene Lungzidangbe Nriame, zai i Hangrumpeu da, i Assam ramme ne kau da. Zai i ne katew ra zene, aram hemeu luang chebe Hera kaleu tew lei. I tew rabe ze i tewchi lei, tew gu ma lei, zaine, program committee ne chu tew ai lau ze pehî peibe ze a sui sang lei, a hangâ pemi hung kesangbe lei, aige tew rabe ze, i de heruage bam penin tew gu ma, heruage tew penin tew gu ma lei. Achu aigume privilege pei ze a hangâ i sang de lei, leu zu baudime hangge kumbe chang de lei, kutewbe ne lau, i mâ kibe mâ hechidabe tewlia lak lei, ya che, just for entertainment ramme che tew tau de lei, de lei ya, tew mau tew suibe bambe ze, nangnui ne lu nai ra de lei ze, tewchu makbe suage a lampi ne ki si de lei. Zai tew rabe leu zene, aram hemeu luang, luing ding, bu kiu sin si lei. Aram hemeu luang, luikung bu kiu, ramchang di aimeu tun pui dui. Hemeube ku lau lana, suri wang ngam tai, de lau tu tai gai mei. Pau leu tew gu da, ndamu mi chi mak kai de, tew penin tew gu mak ka ze, pe zi ne cheu kia kai da. Tewsu mak ne nervous a di pe ku chang dai da.